E te iwi, ko tā tātou manuhiri e whai ake nei, ko te Minita Whakawhanake Māori a Tama Pōtaka, te whakatīnanatanga o ngā raukura o te Kāreti o Te Aute. E te rangatira, tēnā koe, e mihi ana ki a koe. Nei rā te mihi ata nākau ki a koe e te rātā whakaruruhau o ngā kāri poata Māori. Tēnā koe. Nō ngā rā tata nei e te rangatira i pānuitia mai ai e koe te 27 miriona tāra ki ngā marae i raru i a Huripari Gabriel, kua haere tērā moni ki hea, ki a wai rānei? E hoa, he nui ngā koenga, ngā toenga me ngā kongakonga i puta mai i tērā āwhā nui a Gabriel. I tērā tau i tukua atu te 50 miriona tāra ki ngā marae e rima o Te Tairāwhiti. I tēnei rā tonu, kua pāho hoki te kaupapa kia 27 miriona tāra, 11 miriona tāra ki a Petāne marae, ki Ahuriri, Te aho nei te Minita, kua whati te hononga, ka rau te mōhio mēnā kei te rongo mai koe i a au, engari kāre mātou i te rongo i a koe i tēnei wā nei. Kei te rongo mai koe e te Minita? Te aho nei kua raru, kua raru tērā hononga e te iwi. Kia koke whakamua mō tēnei wā nei ka hoki anō ki te Minita ako ake nei kia whai wāhi mātou ki te whakatikatika i tērā hononga ki a ia. E te rangatira, mō taku hē i whati te hononga ki a koe i roto i tā tāua kōrero, engari i te kōrero koe mō te 27 tāra ki ngā marae i raru i a Huripari Gabriel, tēnā koa, whakaotia tēnā kōrero. E hoa, 27 miriona tāra. Kotahi te kaupapa, ā, ko te tautoko i ngā marae i ū atu ki ngā tāruke a Tāwhirimātea, Ā, 11 miriona tāra ka toha atu ki Petāne marae, ki roto o Te Kupenga a Te Huki, ā, 16 miriona tāra ka tukuna atu ki Tangōio marae, ka hūnuku ia te marae, ia te marae, ā, i tō rātou hapori, i tō rātou whare ki wāhi kē. 27 miriona tāra, tēnā koe e te Minita i tēnā aroha nui ki ō tātou marae i raru i a Huripari Gabriel. He aroha tino nui tēnā. E mihi ana ki a koe e te rangatira. Tēnā, he aha ngā kōrero o te wā mō Te Māngai Pāho me te Whakaruruhau? Kua aha koe i ēnei wiki e rua nei tā tāua kōrero whakamutunga mō tēnei kaupapa? Hei whakapapa pounamu i te wai me kī, kia tika anō ai te whāngaihia o ngā reo irirangi Māori ki te pūtea. Oh, ia te toru wiki, ia te toru marama au ka hui tahi atu me ngā heamana o ēnei momo ohu pērā i a Te Māngai Pāho me taku akiaki i a rātou kia toitū hoki te tautoko i ēnei momo hōtaka, i ēnei momo kaupapa pērā i ngā reo arirangi o te motu. Taihoa te wā, kāore anō kia tau ngā kōrero i tō rātou mahi a anga whakamua, Ā, ka kite hoki ngā hua o tērā kaupapa. Me tāku e akiaki ana ki ngā reo irirangi katoa, kia kaua e riro mā te reo Pākehā e whakapūmau i te haere o te reo irirangi, engari kia toitū ake tō tātou reo ia te hāora, ia te meneti ki runga i ēnei reo irirangi. Tautoko, tautoko i tēnā kōrero mō tō tātou reo e te Minita, tēnā koe. Nō ngā rā tata nei, i panonitia ai e te Pirimia e Christopher Luxon te Rūnanga Minita o te Kāwanatanga. Tuatahi, e hoa, ko koe anake te Māori i taua rūnanga, tuarua, anō nei i wareware i te Pirimia ko koe te Māori o tana rūnanga i runga i te wāhanga parakuihi te reo tātaki nei i tērā wiki. He tohu rānei anō tēnei e te rangatira o te nui o te aro kore o tēnei Pirimia ki te iwi Māori? O tuatahi, me whakatūpato hoki tāu i a tāua. Ehara i te mea ko au, ko Tama Potaka anake te Māori i roto i te rōpū kahurangi kei runga i te Rūnanga Minita. Engari kāore au i te pūrei i te porotiki whakapapa ki runga i a Te Karere ki wāhi kē rānei, e hoa. Ā, ko tāku i tēnei wā, ko te āta whakatutuki hoki i ngā wawata a ngā hāpori Māori, ngā iwi Māori me ngā marae Māori, ā, kia toitū hoki tō tātou mana motuhake, tō tātou rangatiratanga, ā, me tēnei kaupapa te ōritetanga. Nā reira, ko tāku e mea ana i tēnei wā, te āta whakatūpato i ngā kairīpoata, kia haere rangahaua ā, kia haere kimihia hoki ngā kaupapa matua e whāia nei e te Rūnanga Minita kia kaua e riro te porotiki whakapapa o te wā tō tātou haere e ārahi. E kī ana koe, ko tō hiahia kia tutuki i a koe ngā wawata o te iwi Māori me te aha, he wiki tēnei e wātea ai koutou i ngā here o te Whare Pāremata kia puta koutou ki waenganui i ngā hapori. He aha ō mahi i tēnei wiki e te Minita? E ahu ana koe ki hea, he aha ai? O tāku e tuku mihi ki ki aku whā harakeke i te mate o taku tuakana a Thomas Curtis ki roto o Te Whanganui-ā-Tara te kawe atu ki tōna marae ki Ngāti Hauiti, ki Rangitīkei, tae atu ki ngā mihi o te nākau ki a Sharon Hawke mā me ērā o ngā kātū aituā. Tuarua ko te manaaki i te perehitini o te whenua te motu e kīia nei ko Palau, Inenahi rā, ā, me te kawe hoki i ēti mahi ki Hāmutana, ā, ki Te Awa, koirā tēti wāhi e tū ana ēti whare kia 2,000 pea tōna rahi, ā, ko te āta tautoko a te kāwanatanga i a Simon Perry mā me Ngāti Wairere e tū tahi ana, e hoe tahi ana me tērā kaupapa. E hoa, e rongo ana au i te hurō e ahu mai ana i te kāriti o Te Aute, i te pai o te Minita Whakawhanake Māori o te wā ki te kōrero i ngā kōrero. Ka mihi nui ki a koe e te tuakana, Tama Pōtaka, tēnā koe. Tēnā koe, whakatangata kia kaha. Woo! Ka rawe, ka rawe, koirā te tino pepeha o te kura o Te Aute.